Stari Vujadin. Djevojka je svoje oči klela. Čarne oči da bi ne gledale. Sve gledaste danas ne viđeste gdje prođoše Turci ili Evljani. Provedoše iz gore hajduke. Vujadina sa oba dva sina. Na njima je čudno odijelo. Na onome starom Vujadinu, na njem binjiš od suvoga zlata, u čem paše na divan izlaze. Na Miliću Vujadinoviću još je na njem ljepše odijelo. Na Vuliću, bratu Milićevu, na glavi mu čekrkli čelenka, baš čelenka od 12 pera. Svako pero od po litru zlata. Kad su bili bijelu lijevnu, ugledaše prokleto lijevno, gdje u njemu bijeli se kula. Tad govori stari Vujadine. O sinovi moji sokolovi, vidite li prokleto lijevno, gdje u njemu bijeli se kula? Onđe će nas biti mučiti, prebijati i noge i ruke i vaditi naše oči čarne. O sinovi moji sokolovi, ne budite srca udovička, no budite srca junačkoga. Ne odajte druga ni jednoga, ne odajte vi jatake naše kod kojih smo zime zimovali, blago ostavljali. Ne odajte krčmarice mlade kod kojih smo rujno vino pili u potaji. Kad dođoše u lijevno ravno, metnuše ih Turci u tamnicu. Tamnovaše 3 bijela dana, dok su Turci vijećali kako će ih biti i mučiti. Kad prođoše 3 bijela dana, izvedoše starog Vujadina. Prebiše mu i noge i ruke. Kad stadoše vadit oči čarne, govore mu Turci ili Evljani. Kazuj kurvo, stari Vujadine, kazuj kurvo, družinu ostalu. I jatake kud ste dohodili zime zimovali, blago ostavljali. Kazuj kurvo, krčmarice mlade kod kojih ste rujno vino pili rujno vino u potaji. Al govori stari Vujadine. Ne ludujte Turci ili Evljani. Kad ne kazah za te hitre noge koje nosu konjima utjecale, i ne kazah za junačke ruke koje nosu koplja prelamale i na gole sablje udarale. Ja ne kazah za lažljive oči koje su me na zlo navodile, gledajući s najviše planine, gledajući dolje na drumove kud prolaze Turci i trgovci.